Jihova sü kediu, mesi medekecü pie puo pfhenei chü. Jihovae kerütsopfü ba, kekuo sü puo rütso. Puoe kijüu pie sieshüte, süu rünyie lho. N kedi thiedzütho nu chüse tuote, no sü telhe kechachie ketuou zo. Rheiketuo, Ukepenuopfü za nu, mu kenei teicie kesa theja se di puo rüsuotuo keler pete zelieyawe. Thie thesie kehou hanu, eno Kevizenyü Associate Pastor bu Niepuu die se vor di uko ze kezashülietuo. Eli Rükosanuo baza nu Niepuu zhapu chüshü ba. Zhapu kenie bu ketherüshie di puotei selietuo. Kethodie kephrü, eno kedi se tuo liezhiecü bu puotei selie, mu kechakechü, eno rükozalie kro mo, nie bu ketherü di share, ca puotei hau selietuo we. Johan leshüda. Johan 4:7 nunu 15. Johan 4:7 nunu 15. Sitse Samariamiapfü puo dzü tuo vor mu Jisu süpfü ki, A bu dzü kriecie, ita. Puo siedzeko ketsetsa khrüketuo la nadi nu vota. Sitse Samariapfü puo ki, No Judamia di, kiüdi a Samariamiapfü ki dzü krietuo chaya ga, sita. Judamia Samariamia ze keliethoya mocü la. Sitse Jisu puo ki, No Ukepenuopfü mha methuo khashüyakezha si, mu n ki, Dzü pie a bu kriecie, ikethau supuo si cü, siya cüwe, no puo ki chatuo, mu puo kerhei dzü khapie n tsütie cü sita. Sitse thenupfü puo ki, Kezhau, no meku puorei se tuo mo, siro dzükhu rei sü, no kirapuo nu kerhei dzü sü ngulietuo ga? No dzükhu hau pie hie ketsü, hie puotsa Jakob ki zhakuo me? Puo rei, puo nuonuoko rei, mu puoreiko rei thiedzü hau nunu krie vor ze, sita. Sitse Jisu puo ki, Kehoupuorei dzü hau kriekecüu therhü latatuo, derei kehoupuorei a khashükezha dzüu kriekeliemia mhakipuorei terhü latalie lho. A dzü khapie puo ketsüu thuo puo nunu dzülieu puo chü rüluo zo vo kechachie kerhei tsotuo, sita. Sitse thenupfü puo ki, Kezhau, a bu terhü sa molieketuo la, mu tuo hathichie vor dzü molieketuo la, no dzü sü khapie a tsücie, sishü. Therie nu, Ukepenuopfü u rüguo ze vor teicie kesa puo tsokeshü la, u kelakelieu Niepuu Jisu za se di, kenei teicie kesa kelukeshü se peteko kelushüwe. Uko kenou rheilie di Ukepenuopfü ki kekhro cha khe. Hei, mha peteko chü rheikeshü mu se keba kerhei puo Jihova. Bavüdo puo ma kere hau rei pie hieko tsülakeshü la n peziewe Niepuu. Thie kerüli teisozha kemesa hau ze di, hieko bu tsiedo rei Niepuu, hieko kehouchie mhatho kekreikecüko nunu n theja ngu di hieko neilie. No japie hieko tsü phi se. No puotei kevi hau rhie la pie hieko tsü di, ba hu shierei saku tati kevako bu kepekro di n rüsuo latuo di rhükeshü mhie di, hieko themia kekra vorlie mote. Derei themia keca keduo shierei n mengu di, n sa morosuokecü si di, n pfhü morosuokecü si di, mu n kuto vü di lhouro puotou kecü si di, n nuonuoko la n pfhü la vorkelieko la n Puo n peziewe. Hieko mia ki vi krei mo nhie, Niepuu. Derei no hieko bu nu vilietuo, mu n penuo kechülietuo, mu n kuto vü di lhoukecü nu hieko khasashütuo di no hieko khruoshüte, no hieko nu heshüte, mu no sidi hieko ze vorshüte n peziewe. Kekhrie Puu, hieko kerüli teisozha hau zorei se di rülilie si mo, n tse n rhulie si mo di, kijüu nu mereiko bu hieko kevüwaya. Kecü kekrei mereiko rei chü di hieko kevüwaya. Huomia kemetsü die rei chü di Niepuu n pfhü metsükecü nunu n pfhülie si mo bataya. No themiako kethachüko siru, no vashü motuo liro themia nuo sü miapuorei tsei tsokemomia phre ze ru, hieko tsei tsolekemo kethachüko la no mia puopuo kecü kejo vashücie. Derei no puotei kevi pie hieko tsükeba ki, hieko bu hieko teitso chü di n pfhünyü silieketuo, No nuonuo luki haki ketuo peteko rei u ba u tsü nu rei u rüchüshükelie chücie. A Niepuu, sidi hieko bu kere di, no sietsenunu themia ze kepenuo di lhoukecü n mengu di, no nei di themia ha n thuo n rhei nunu chüshükecü hieko siya. Mu hieko bu n kuto pfü di n die ze chü di lhouketuo no medoe. A Niepuu, süla a nuonuoko bu u thuo u keviko rükra di vo khrüpfü bata monyü, Jisu Khrista moro mha kevi puorei kekrei puorei ba mokecü si di, no pie kerieu chü morosuokecü si di, n mengu di n pfhülieketuo la, no ciezü vor tsoliekemoko rei rüchüshü mu japie süko tsü di, u nou chü kemetsashü di u bu n kekhrieko rükra pesuo di n pfhü nyü sieliecie. N mengu di ler n phi nu bakelieko la n pezie we Niepuu. No mia puopuo kecü kemengu si. Hieko tsopfhü kekreikecü rei no si. Derei no tsopfhü peteko nu khruoshüyakezha, va chüshüyakezha, chü perheishüyakezha kerhei Kepenuopfü sü no zo. A Niepuu no süla, no hieko ze ba tsütuo di, japie hieko tsü di, hieko bu n theza kerükrü ngu di, hieko neilie, hieko chü kethepfu, hieko chü pekuolie di lalieketuo la, hieko kehouchie nu rhüpie kebako, hieko mhatho kekreikecü chü voketuo peteko nu, no hieko ze ba di hieko chüsashükelieu chücie. Ketho die phrükeshü no japie hie nuo sie tsüshü di, puorei n la puo rhei chü di lhoushütuo di, Niepuu puo do dzükezhü tuo di, no puo chü pekuo pie puo bu rei, n za pu nu puo teitso chüsa di, puo thepfu di n za pu chüshükelie chücie. Siro Niepuu japie, hie nuopfü baza seshü kebapfü rei tsüshü puo chü pekuoshü di puo bu n za pu nu puo nyieta hie. Derei puo rhei chü di n za pu chü ba zolie. Kerhei puo Jihova siro, tsali nu n za pu chüshütuo di dodzü se keba, hie nuopfü sirei khruoshü. Sümia mia nie Niepuu, n za pu chütuo di dodzü pfü ba si, no siro no peteko khruoshü di, hieko bu keze di ketho mu ruopfü nunu n rüsuokelie chü. N kituo, Niepuu hieko associate pastor Kevizenuo n die se kezatie. No puo bu n za pu chütuo di no n thuo puo kedaliete ru, mhasi pie puo khruoshü, puo kese se ketuoko mho rei, Niepuu nuonuoko la viketuo nunu no se puo bu se nuonuoko rüchüshülieketuo la, no puo rei chü pekuoshü mu puo khruohishü di, hieko n phi nu lerkelie pete bu n theza ngu phre di hieko nei di lakelie chücie di, Niepuu Jisu Khrista hieko lakelieu za se kerhei puo Jihova, n kinu kekhro theza cha we. Amen. Ketho die phrükeshü mu kecha chükeshü nie pezie we, nie zapu mhonu Niepuu bu zayie chükelie chü thienyü. Zhapu tsali puo, Hülikhrieko bu se di Niepuu cheshü mu sidi diekepu bu sier di puotei selie mu thekha kechau rei selietuo we. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se di pete kelhou se we. Puotei kevi puo ngulie di Niepuu zapu chütuo kezhü la Ukepenuopfü thezie ba. Siro kenei teicie kesa hau nu Ukepenuopfü die se di kezaliekevi puotei hau ngukelie la u kehou pezie ba, siro u krotho, Khrisaro krotho sünu, kenei teicie kesa se di nieko mia puo kecü kelhou se we. Lekhrieko, tsali nu zapu chükecü la uko pezie, uko tsali chükeshü dieko, ciezü kese pie ketuo, a dieko ze kemekhe se. Ciezü se kezalie kenu ro, Gospel in Goodness. We mhachüyakecü mha keviko nu dieliekeviu tuoya me ga? Morei Ukepenuopfü u khrietho chükecü, puo kekhrietho themia u gei, no mu a gei dieliekeviu tuo mo mo ga? Lekhrieko kelikeshü mhatho kevi nu mia bu Jisu Khrista, n geinu Jisu Khrista nguya mo mo sikecü kelikeshü la uko rei pezie we. Johan dieliekeviu leshü thukeshü nu uko ketholeshü nu phrüshüte. Johan leshüdau nu mehoshü ro, Johan we Ukepenuopfü penuo se di, Jisu Khrista supuo sikecü vacha menuoshükecü uko ngulie. Khristamia, siko momia, morei Khrista peleko momia, ketholeshü phrütuo ro, uko bu Johan leshü phrünu di pu meya. Uko Johan leshü nu mehoshü ro, thuthe kerieu nu mehoshü sie, sietsenu Ukepenuopfü tuo sidi pushü. Mu sietsenu dieu tuo, mu dieu we Ukepenuopfü. Mu Ukepenuopfü chü phou mevi di cüru uko ze lhoukecü sidi ngulie. Thuthe kenieu nu mehoshü ro, puo vo di nuyie puo nu dzü chüpie khubezu chüshü di puo mhatho u ngokecü chü kerietho chükeshü ngulie. Thuthe seu nu mehoshü ro, puo Nikodima ze kerüchü di, penuo kesa lalie morosuokecü, kelakelie ngulieketuo la, penuo kesa lalie morosuokecü sü pu. Siro Johan 3:16, uko ketholeshüu la, tsabiu, Ukepenuopfü puo nuo pfuliu khashü zokecü, mu süe kelakelieu, mu sü Jisu Khrista kecü sü thupie ba di ngulie. Ketholeshü kesau nu meho vo ro, Samariamia dze, thedze kevi kenie tuo di ngulie. Uko ciezü Samariamiapfü dze kerüchünyü ba. Samariamia puo, Good Samaritan sidi Samariamia puo dze di ngulieya. Derei ciezü Samariapfü dze kerüchü di, Ukepenuopfü kimhie di puo nou kedishü shikecü, mhaca se missiological perspective nunu mehoshünyü ba. Thuthe 4 khuso 7 nunu 15 phrüshü. Uko thuthe 4 khuso 1 nu sükhro ki mehokeshü ro, Jisu Khrista dieliekeviu se keza, thedze keviu se keza di meyie parta zhiekecü sü ngulie. Mu Farisiko rei puo dze si partakecü sü uko thuthe 4 khuso 1 ki mehoshü ro sü ngushü. Dzülu kepfüko mhako pu ba derei kemeyieu ro, puo dieliekeviu se keza mu puo siedze kramimia parta zhiekecü sü ngulie. Mu uko dzeu mu Jisu dze nu mehoshü ro, thie pastormia puo zapu chükecü nu, puo meyie parta ro, puo kehoukiu zamimia paya, mu puo mhapfhü bu rei za paryakecü uko sü ngulie. Derei Jisu ro, mehoshü ro sü ze ketho chütuo, thechü puo nu Jisu dze meyie parta ro, puo ta thechü kekrei puo nu la voyakecü sü ngulie. Puo Judia nu zapu chü ba sidi Galil nu vo morosuokecü sü nunu vorlie. Kedipuo sünu vo morosuota ga liro, themiako puo si pevi partakecü la, puo rüdi thechü kekrei puo nu votuokecü rhülie. Mu Judamia, Judia nu Galil nu votuo ro, uko cha kecha puo ze di, chüliekevi de, Samaria pfüthe moliekevi de, pfhü di cha kecha puo zeya. Derei Jisue puo rüve hau nu Samaria pfüthe vo morosuokecü sü ngulie. Puo pethakelieko ze di tuo Samaria pfüthe vozhie, sikecü ki vo Saikar ikecü puo, thechü puo nu dzükhu puo ba, mu dzükhu sü Jakob pie Josef tsükecü dzükhu. Puo vor di süki hanu rüli di puo zeko ki merü batakecü sü pushü. mu puo mezhietakecü sürei pushü. Judamia puo chü di, tsüki ha Saikar, morei Jakob dzükhu ki rüli baketuo sü Judamia puoe sü lelie kenjü zhü mhatho puo te. Derei puo merüta si, mu terhü bata, mu tuo lere bata, mezhie batakecü sü pushü. Sidi puo pethakelieko bu vo kecü kekreipfhüta. Sikeba ki Samariamiapfü puo vor di unie kese mu unie kerüchükecüko Ketholeshü kephrüe phrüshüwate. Thuthe hau mehoshü ro, thuthe hau cabiu ro, vor di khuso 4 nu ba, Johan 4, thuthe 4 khuso 4 nu. Derei puo Samaria pfüthe vo morosuotakecü. Jisu Khrista kiüdi Samaria pfüthe vo morosuote gakecü, uko le menuoshü ro, puo Samariamiapfü puo ze keseketuo rhü bakecü ngulie. Mu Samaria süpfü geinu, Judamia mu Samaria bu keperolieketuo puo mharhüu sü. Siro, dieliekeviu Samariamia bu nu rei, Samaritanmia bu nu rei, silie morokesuo sü puo mharhü sükecü ngulie. Samariapfü mu Jisu unie dzükhu nunu kese di kerüchükecü ki, Jisue puo ki a bu dzü kriecie idi Samariapfü ki cha. Samariapfü puo ngo seta mecie kekreilamonyü Judamia Samariamia thi seyakecü la. Sidi no Judamia puo di kiüdi a ki dzü cha gakecü Samariapfü Jisu ki ketso. Süki Jisue no supuo n ki cha ba sikecü sü si liro, no dzü khapie a bu krietuo, mu a kerhei dzüluo khapie n tsütuokecü, sikecü unie kerüchükecü nu ngulie. Mu Samariapfü ki no a supuo sikecü idi ketsokecü we, puo Messiah kecü, puo thuo indirectly pukeba sü ngulie, derei Samariapfü sü le pesulie mo. Sidi unie kerüchü ba di, kerhei dzüluo, Samariapfü kerhei dzüluo sü menguta, kekreilamonyü puo vor dzü rükecü ki rei, mia ze kepekro di vor dzü rülieya mo. Kekreilamonyü puoe puo themiako thuo puo thiyakecü la, puoe thenu kesuopfü puo, mu u ramia u thiyakecü la, thenumiako khise niaki thuparko monu vor dzü rüya, derei puo khinhieluo nu vor dzü rükecü hau ngulie. Unie kerüchü ba di, Samariapfü kerhei dzüluo sü ngulieta ro, puo kerhei chie dzü rü motatuokecü sü le di, puo sü Jisu ki kerhei dzüluo sü chashü. Süki Jisue puo bu vo puo nupfu kie vor nu sidi puo ki pushü. Ru thenupfü a nupfu ba mo idi pushü. Ru Jisue no pu tuowate, no n nupfu pengou ze lhouwate, mu tsie lhoukebau rei n nupfu mo idi puo die kelashü. Thenupfü süki Jisu unie kemekecü puo chü. No siedzekesimia puo cü a siliete, derei a kephoumako hie lashütuokecü la vor makecü thenupfü Jisu ki pu. Mu Jisu ki pu sa di, hieko pfutsau kijüthu ha geinu rüsuoya, derei niekoe Jerusalem nunu rüsuoya. Ukepenuopfü u khrie mo mo si, Ukepenuopfü u khrie ro, puo kiüdi u gei haya sikecü keja die kro puo se di Jisu ze kerüchü ba. Sidi Jisue puo dzeko pu menuoshü mu süki Samariapfü rei Jisu Khrista se Messiah, hieko Messiah pfhekebau no te mo ha, no Khrista te hakecü sü lelie di, puo nei di vor puo ra zapu chütuotakecü sü ngulie. Samariapfü tuota mu Jisu pethakelieko kecücako selie di puo pfhü vor. Mu süki Jisu puo ki pu di, puo siedzeko ki pu di, a kecücae hako mo, a kecücae Ukepenuopfü medo chükelieu idi pushü. Uko thedzeu nu meho puo sü voshü ro, nhü, thenupfü, hieko pfutsanuoko kijüthu ha geinu rüsuoya, nieko Jerusalem nu rüsuoya idi pukeshü ki, Jisu hanu rei a Messiah ikecü die puo se di puo ze keza. Mu sü ro, Ukepenuopfü ruopfü mu ketho zo. Süla rüsuokecümia ketho mu ruopfü mu ketho nunu puo rüsuo morosuokecü sü se di puo die kelashü. Mu puotei telhe lhote, sü teiu vortatuo, mu sü teiu vortekecü, a Messiah a vorte, mu sü teiu vortekecü se di thenupfü die kelashü. Thenupfü ignorance-e mhapuorei le pesüko mopfü puo. Derei puo kelakelieu ngulie di latakecü uko ngulie. Thie thedze hau geinu uko mhaca se kezhütho nu kerüchüshünyü ba. Mu kezhü se süko ro thie uko thie lhoukecü nu, bahurei India, uko Indiamia chü ba zo, Nagaland nu rei nanyü kekreikecü vor se bakecü uko ngulie. Hindumia rei ngulietuo, Muslimmia rei, Buddhistmia rei, morei Jainistko rei, pete vor Nagaland nu batakecü sü ngulie. Thie uko u ra vorkecü, uko kimhie di Khristamia kelhou lhoupie uko pekieshüya gakecü, uko mia puo kecü, uko ketso phreshükhe. Thie uko mha kevi chüyakecü nu, mia bu dieliekeviu ngu ba mo mo sikecü, uko ketsoshükhe. Uko mia ra vo di mia lie chü ro, u nanyü se di mia ze kezaketuo, uko ki rei se mecie. Derei mia vor di u ra nu lhou, u lie chü kebamia ki we, dieliekeviu se kezaketuo, rükuotuo. Mu Jisu Khrista Samariapfü unie kesekecü geinu mehokeshü, ca kerieu. Jisu Khrista Samariapfü ki a bu dzü kriecie ikecü, khuso 7 nu ngulie. A bu dzü kriecie kecü hau liro physical approach. Thie we khriethokecü nu tuo kehesüshü. We phihia puo tuo rieshü di mia ze kerüchükecü pu ba. Mu a bu dzü hie puo kriecie kecü hau geinu Samariapfü puonie kerüchü sedelie. Uko tseu nu tseki kerüchükecü, Judia nunu Galil nu voketuo Samaria pfüthe moto rei volie vi kecü sü kerüchüshü. Tsie hakeha, puo Samariapfü ze kese di, a bu dzü kriecie idi puo phihia puo tuo riekeshüu, puo hanu vorketuo, puo siedzeko ki pu mokecü uko rükra kesashü rei vi. Morei puo thenu hapfü ha ze keseketuo, puo siedzeko ki pu mo. Derei puo vor thechü tsokelie sie, puo siedzeko bu vo di kecü kekriepfüta, mu sidi puo Samariapfü rüchü. Puo sietse nu uko Samaria pfüthe votuo, mu Samariamiapfü puo ze kerüchütuo idi puo pethakelieko ki pu sie, puo pethakelieko puo kretalie vi, morei puo thitalie vi, morei puo kharitalie vi, puo bu vo motalie vi, derei puo sü pu mo di vor. Uko India nu missionary vorkecü William Carey dze mehoshü ro, puorei hamhie chü puo ze kese nyie di a thuo le ba. Puo India nu vortuo di, pukeshü ki, themiako puo kreta, puo kehouko puo kreta, sidi Indiamia missionary se morosuo liro, Ukepenuopfü thuo ketseshütuo idi puo kreta si. Derei puo sünu vor di, thie uko ketholeshü kekra puo geinu thukeyieshü. Mu uko Tenyidie hau rei NKJV nunu thukeyielie nhiekecü sü rükra ba. Thie William Carey vor mo liro India nu ketholeshü kekra thuyie chü parlie lho. Di puo vor di zapu rei chü mu ketholeshü kekra rei thuyie chükeshü la, uko mia kekra Khristamia chülie, mia kekra chülie mo ba zo. Jisu Khrista mu Samariapfü unie dze nunu mehoshü ro, thie Khristamia chüketamia phihia puo tuo rieshü morosuokecü. We u liethomia huo pelelie mo di vor di u ze kepekroya ro, sümia ki, sümia bu u ketsokecü pfhe monyü, we phihia puo tuo rieshü di dieliekeviu zapu chükhe. Ca kenieu la liro, social and cultural approach. U kelhouzho kekrei zo shierei, puo zapu chükelie hau. Thie Samariapfü ki zapu chükeshü, Judamia meho vo ro, Samariamia thi seyakecü uko dze phrü vo ro sü ngulie. Kiüdi Samariamia thi sete si liro, teicie 700 Jisu Khrista vor tsü mhodzü ki, Assyriamia bu vor di Israel penyülie. Sidi uko kisükiyako nu Assyriamia ki rei nyi di Mosa die khakeshü zho medzi tsilie moketa la, Judamia süko thi setakecü silie. Thie derei Jisu Samariapfü thi mo di puo rüchü, sidi puo ki dzü cha, mu puo Samariamia tsü rei se di chakha chü mo di puo ze kerüchükecü ngulie. Thie uko rüna nu tephrimia idi puya, uko süko ze kepekrokecü nu, kimhie si, uko uko ketsoshükhe. Judamia mu Samariamia, leshü ro Hindumia nanyü nu Brahmin mu Sudras ikecü ze kemedzülie vi, süko pu petse tha motatuo. Derei uko rei mehoshü ro thie, tephriemia rei kerünuothoko ro miyamia ta nhie kecü le. Mu uko miyamia ze kese ro kimhie di Niepuu zapu chülie vi ga? Uko kimhie di uko ki dieliekeviu se kezashülie vi ga? Uko uko ketsoshükhe. Thie Jisu Khristae Samariamia idi le mo. Derei dieliekeviu si morosuo idi, dieliekeviu se di Samariapfü ze kerüchü. Ca seu liro spiritual approach. Ca kerieu liro phihia puotou riekeshüu, ca kenieu liro u kelhou zho, u zho u rüliko le kemesi mo di, dieliekeviu pete ki vo morosuokecü, barrier sü bichekecü sü pu ba. Tsie, ca seu liro spiritual approach, ruopfü kitsa kimhie di kekhruohilie morosuo sikecü. Jisu khuso 10 nu Samariapfü ki, no supuo n ki dzü cha ba sikecü, sitsü shie we, sidi pu. Khuso 10 nu hamhie di thupie ba. Jisu sie puo ki, no Ukepenuopfü mha methuo khashüyakezha si, mu n ki dzü pie a bu kriecie, ikethau supuo sitsü, sitsü we, no puo ki mhachatuo, mu puo kerhei dzü khapie n tsütuo. Hanu, uko thie ruopfü kitsa mhaphruo kevi ngulie zo shierei, se kezalie si mota. Se di mia bu ngulie si motakecü, morei we ngulie keviu rei pfhülie si motakecü, sikecü nguya. Derei Jisue puo ki pu menuoshü di, puo bu ruopfü tsa hau ngulie, kerhei dzülieu hau ngulie. Thie, chazou ketuomia, Khrista silieko momia huo vor ba di, u ra nu Khrista silie cü huo ba mo mo si, uko uko ketso khe. Uko lie chü ba di Khrista kekhrie siliekecü ba mo mo si, uko thie ketsoshü khe. Thenupfü, Samariapfü, dzü rütuo di vor, pemo zo vor zo derei puo ruopfü kesa ngulie di latakecü khuso 7 nunu 10 ki mehoshü ro sü ngulie. Puo tse ki supuo rüchü ba sikecü mhapuorei le kemesilie mo, derei puo Ukepenuopfü rüsuo kethomia chü di latakecü khuso 20 nunu 24 ki ngulie. Jisu Khrista unie kesekelie ki puo kephoumako pete hie lashükecü khuso 17 mu 18 ki phrü ngulie. Derei puo kenuotsa kechachie kerhei dzülieu hau ngulie di la patakecü khuso 10 nunu 14 ki ngulie. Uko thie Jisu Khrista silieta ro, thie uko uko ketsoshü khe. Mhapuo chü phiekecü nu dieliekeviu ba mbe si, mia dieliekeviu nguya mbe si. Thie no mu a, Ukepenuopfü khrietho mhatho puote, mia bu uko geinu dieliekeviu ngulie mo mo si, uko uko ketso khe. Thiedzü Aristotle ikecü mia puo lhou. Mu süteiki puo mhakesi thote. Thenumiapfü puo vor di puo ketso di sie, kikecü ki puo a nuo petha sede morosuotatuo ga idi Aristotle ketso. Süki Aristotle-e thenupfü die kela di, n nuoyo teicie kicüta idi ketsoshü. Thenupfü teicie pengute isü. Süki Aristotle we puo ki pu la di, no rükrei vo di n nuoyo pethacie, no teicie pengou menuote ho idi puo die kelashü si. Thie Khristamia, uko Khristamia rüna idi, nanyü kekrei chü kekra vor di, uko rüna lhou. Thie dieliekeviu kezitho nu se petha morosuotakecü. Uko chülie mo vorta zhie ro, südewo menuo vorta zhie, chü sede morosuotakecü, se di nieko pete chieshü. Niepuu bu japie uko tsü di, uko bu Khristamia chükecü nu, uko mhatho mhachü, uko kelhou pete nu, dieliekeviu bu balieketuo la, Niepuu bu japie uko pete tsüshükelie chülie thienyü, keze kecha chülietuo we. Khrista tuoyakezha kemesa kekhrie Niepuu, n pezie we, no puotei kevi hau khapie hieko ketsü la. Niepuu hieko n kekhrie silie zo shierei kevavo tuotaya mo kisi. Hieko n dieliekeviu se di kezalie si mo tuote mo kisi. Hieko khie hieko mhu n kekhrie dieliekeviu silie morokesuo ba phi. Derei hieko süko rükra mo tuote mo kisi. No hieko chathashücie. Hieko bu sidi thie n nuo chükelie, n khrie pfükelie, hau se di n dieliekeviu kezashülieketuo, no japie hieko mia puo kecü tsücie. Hieko bu hieko kelhou se di, n kelhou lhou di, mia bu hieko geinu n ngu, siro n dieliekeviu ngulie di, uko bu Samariapfü mhie di, thenu kesa, siro rüsuo kethomia chü di, la volieketuo no kekhropie uko tsüshücie. Kekhrie Niepuu thie, hieko Khristamia te di, hieko thuo hieko le pevi, hieko kemeko tuote mo kisi no hieko kejo vashücie. Sidi siko momia, n silieko momia, peleko momia huo vor di, hieko ra tuo ro, süko bu hieko geinu n kekhrie sikelie no theja khashücie. Bavüdo hau la kethezie pie n tsüya, hieko bu n rüsuo di, n zapu chü n theziekelieko la kethezie pie n tsüya we. No hieko ze ba di hieko khruoshü, hieko bu tuo kepra nu rei n theja se di tuo pra, kehoura puo vo zo shierei n kezie zie shülieketuo, no n theja pie, hieko mia puo kecü tsü phreshücie di, kelakelie Nazaret Jisu za nu, Apuo Jihova n ki a mezhie melou shüya we. Amen.